Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 27 tarík Julai mac 2026. Cómbaror hóborot onorá bekkúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF USA hóboror surhi ókkol. Aijjar hóboror surhi. GRF USA r presidentor aros Rohingya refugee kemot mazé kidnapping bon goríbar. Dubai Bangladecor boitók, duní decót mazé friendship toiyari goríbar. Malaysiar hókumotor operation, Rohingyar gereftar. Aijjar hóboror húlasa. Mozlum Rohingya refugee ókkol ziín niki Bangladec Cox's Bazar eriyat edde Noakhali Bácansor dhiyat mazé toitta sáhara loiyé dé héçe bútore Mozlum Rohingya ókkol kemor bair ói no fare dé híanolla buli Rohingya ókkolottún ekonor thaimot mazé becá-becí income source homi giyói dé híanolla buli aró híndilla nizor fuain-cáin ókkoloré fonná foraito di feçá dé héçe bútore becá-becí kidnapor cíkar ódde híanor fúañti gelde haliya Balukhali 2 Camp 11 Block E Mazi Section E4 mazir nam óilde Nur Kobir, uggúa 6 bosóijja gura fua, zar nam niki Rahmot Ali, bafor nam óilde Muhammod Junaid. Gelde haliya kidnap goríyone kidnapar ókkole becá-becí thiañ demand gorédde héçe bútore 11 lak foijjonto thiañ demand goijjé dé, ekonor thaimot mazé 4 lak foijjonto demandot aij foijjonto táigiyé dé híanolla buli bafma ókkole becá-becí hañda-rada gorédde híanor fúañti ar gura fuawáre ziín niki zalem kidnapar ókkol asé híinine héinla matáttu uri dóriyoné becá-becí mairdór ókkol ar zulúm ókkol gorér buliyó riport mutafek zana giyé. Ar uggúa gura fua añzi giyé dé gelde haliya Camp 1W r, gelde haliya 11ta 30 minitot mazé añzi giyé dé fuabár nam óilde Nur Kaida, bafor nam Nur Alom, maar nam Rocida. Hás goríyone éilla becá-becí ekonor thaimot mazé bafma ókkole talac gorér buliyó riport mutafek zana giyé. Ar zibá niki héinla gura fua uggúa héinla ehónor thaimot kidnapar ókkole becá-becí zulúm gorédde héçe bútore ekonor thaimot mazé bafma ókkolor torfóttun héinla hañda-rada becá-becí gorí aiyédde héinla bafma ókkole sóijjo gorí no faredde híanolla buli héinla sára duniyait mazé ekonor thaimot gura fua híbar héinla kidnaparor against bisar ókkol saádde híanor fúañti ar kidnapar ziín ókkol asé híinine gura fua híbare becá-becí zulúm ókkol gorédde hás goríyone matáttu uri dóriyoné mari félaito kucíc gorédde híanor fúañti héinla ekonor thaimot Rohingya ókkolottún income source homonor zoriya baire zaiyóne thiañ foicá yó hamai no faredde híanolla buli héinla 4 lak 5 lak thiañ ókkol zu gorí no faredde híanot ehónor thaimot mazé GRF USA r presidentor torfóttun Rohingyar youth edde ar Bangladecor hókumotoré becá-becí aros gorédde híanor fúañti ar UNHCR r protection team ore yó becá-becí aros goríyone zadde Rohingyar kemot ekonor thaimot mazé gura fuain ziín niki héinla child trafficking ókkol ódde híin, héinla human trafficking edde héinla child kidnapping ókkol ódde híininore bon goríbolla buli GRF USA r presidentor torfóttun Bangladecor hókumotor edde UNHCR r protection team or edde ar Rohingyar youth ókkolore becá-becí aros goijjé dé kidnapar ókkol héinla iín aiyédde hottún iíninore bon goríbolla edde ar kidnapar ókkol dóri faille héinla Bangladecor hókumotore gosái dibolla buli GRF USA r presidentor torfóttun becá-becí aros goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Ar hás goríyone héinla ziín niki UNHCR r protection team ókkol asé híininor torfóttun ekonor thaimot mazé legal action loi zaibolla edde héinla legal team ókkol lamai diyóne Rohingyar kemot mazé ekonor thaimot becá-becí investigation ókkol gorónnan zoruri óiye dé hás goríyone Rohingyar gura gura fuain ókkolore fonnát ódda di feçáibolla buli bafma ókkole becá-becí héinla sintat asé dé híanolla buli nizor gura fuain-cáin ókkolore fonnát di feçát dóite gile héinla becá-becí kidnapar ókkolor hátot foriyóne zulúmot cíkar ódde hénnanolla buli ekonor thaimot mazé Rohingyar gura gura fuain ókkolore fonnát ódda no di feçáibolla buli becá-becí bafma ókkole kucíc gorér buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot mazé Bangladecor hókumotor torfóttun edde UNHCR r ziín niki protection team asé híininor torfóttun ekonor thaimot mazé Rohingyar gura gura fuain ókkolore protection donnan becá-becí zoruri óiye buliyó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Bangladesh Refugee Report. Bangladecor zibá niki State Minister for Foreign Affairs H.E. Mrs. Shama Ubaid Islam edde héinla Dubair zibá niki ambassador United Arab Emirates or ekonor thaimot mazé gelde haliya Bangladecor Dhakar mazé héinla consular committee meeting goijjé dé híbat mazé duní dec héinla Bangladec edde Dubair dormiyanot mazé economic motolob héinla sodori edde aró héndilla friendly tákibolla buli becá-becí mocora ókkol goijjé dé héçe bútore ar zibá niki ICT, Information and Communication Technology edde ar CEPA, ziyán niki Comprehensive Economic Partnership Agreement goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí Dubai edde Bangladec duní dec héinla milizuli tákibolla edde ek decóttun arek decót aiyóne héinla sodori ókkol gorí fare fán, ar héinla Bangladecóttun Dubait zaiyóne becá-becí manúic ókkole ham gorí fare fán, ar Dubaittún Bangladecót mazé aiyóne ham gorí fare fán dini dec héndilla mocuwara goijjé buli yó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Bangladec Dubai riport. Malaysiar hókumotor zibá niki Prime Minister Mister Anwar Ibrahimor hókumotor immigration dayor torfóttun gelde haliya héndilla yar age yó beca beci operation ókkol salaiyé de híyanor fúañti gelde haliya immigration dayor torfóttun Pinakot edde aró oinno oinno elaka ókkolot mazé operation salaiyé de héçe bútore tin sair zon foijjonto héndilla Rohingya ókkol gereftar óiye buli yó riport mutafek zana giyé. Hás gorí ziín niki immigration day asé híinor torfóttun Malaysiar hókumotor ekonor thaimot mazé elam goijjé de híinot hás gorí Rohingyar uore edde oinno oinno refugee-r uore edde ar héndilla ziín niki passportor date fúrai giyé de manúic ókkol asé híinor uore héndilla action loi zadde híyanor fúañti refugee ókkol ziín niki dóri faredde asé hítarar uore beca beci sáza ókkol fúnai giyé de híyanor fúañti one Rohingya ókkol sair zon gelde haliya ziín niki dóijje de asé híinore ekonor thaimot mazé detain gorí raikké buli yó riport mutafek zana giyé. Hás gorí ziín niki manúic ókkol hás gorí detain gorí rakédde asé, motolob héndilla bon gorí yóre rakédde asé hítara honó bafmar loi one edde ar héndilla oinno family edde family relative ókkol loi one dola ói no fare de híyanolla buli Rohingyar torfóttun ekonor thaimot mazé beca beci perecani zahér gorí zadde híyanor fúañti one Malaysiar hókumotor torfóttun fottek din héndilla immigration dayor torfóttun operation ókkol salai zadde héçe bútore Rohingyar uore beca beci zulum ókkol salai zadde specifically híyanolla buli Rohingya ókkol ziín niki Malaysiar hókumotor under e asé híin ekonor thaimot beca beci perecanot asé buli yó riport mutafek zana giyé. Hás gorí ziín niki detention centerot mazé 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór ói giyé de Rohingya ókkol asé híin ekonor thaimot mazé health care edde motolob héndilla hospitalor edde ar biyarammi ókkol ói giyé de beca beci manúic ókkol asé de híyanor fúañti ar Rohingyar gura gura dudor zadu edde ar masum bacca ókkol ziín niki detention centerot asé híin héndilla fonná foribar thaimot mazé ekonor thaimot hítara ziyolot asé de híyanolla buli bafma ókkol ó fúañti asé de híyanolla ekonor thaimot beca beci perecani zahér gorér buli yó riport mutafek zana giyé. Hás gorí oinno oinno decor gura gura fuain ókkol e thaimot mazé school fore de thaimot ekonor thaimot kissú Rohingya ókkol Malaysiar zominor ziín niki detention center asé híinot bonti asé de híyanolla buli Rohingyar activist ókkolor torfóttun edde GRFUSA r presidentor torfóttun beca beci perecani zahér gorí zadde híyanor fúañti Malaysiar hókumotor Prime Minister Mister Anwar Ibrahimore edde ar UNHCR ókkolore beca beci aros gorí zadde Rohingya hoó de híin survive de híyanolla edde genocide háiya kom de híyanolla buli Rohingyar uore zulumore hom goríbolla edde ar Rohingya ókkol ziín niki detention centerot mazé 8 bosór, 9 bosór ói giyé de asé hítarare eri di zaibolla buli GRFUSA r presidentor torfóttun héndilla zibá niki Malaysiar Prime Minister Mister Anwar Ibrahimore edde UNHCR or team ókkolore beca beci request ókkol goijjé buli yó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Malaysiar riport. GRFUSA r hóborore fottí din soya ar fúnoyare dilor bútottun cúkuriya. Aró e video ware like, comment, share gorí di, aró e channel lot mazé zodi se notun óiye de óite gile héndilla subscribe gorí di, bell icon ot sibi diyone héndilla fottek dinor hóborolla entezar goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.